Lamping Anu Jangkungna 50 meter di Desa Cihelang Tonggoh Cibada Kabupaten Sukabumi Urug. Kukituna lahan pasawahan serta kolam milik warga Raruksak Kagerusku Tanah Urug. Taya korban jiwa di Musibah Tanah Urug. Tapi sawatara imah warga Anu aya di Luhurenana keancem bakal rukrug. musibah tenuruug Narajang Kampung Cimangu Des desa Cihilang Tonggoh Cibada Kabupaten Suekabumi Eta musibah tenuh urug teh ngarukak lahan sawah sarta saluran irigasi anu nga Malir gen Cai ka sawah milik warga kalauwan lega genep rat meter sarta Jakunga 50 meter Antuk nah sajumlahhin lahan sawah keancem bakal gagal panen Alatan kagerrusku material lu untuktuk tanah Urg sarta warga gedirong bakal Kakurangan Cai bersih. samalah sawwatera imah warga di Luhurana dirong bakal Kageruskut Tanah Urg salah seorang warga nembraken ngaras lewang bakal katajang musibah Tanah Urg sussulan Upama pamarentahnte saggancangname meres Tanah panguruganpangnak itu Imahna ukur nenggang sabbarha meter di lokasi tanah urug bukan khawatir lagi saya takut sama anak istri saya tangga gitu hmm, takut ke bawah oh, takut ya? ke bawah itu kan udah dekat 10 meter kan gak jauh dekat gitu hmm, rencananya gimana Pak mau mengungsi atau atau tetap bertahan di sini saya kalau mengungsi kemana nampak hmm, <laughs> saya udah gitu. jadi sini aja bertahan dulu iya bertahan ya, dulu iya dengan keluarga gitu jjroning itu kepala desa Cehelang Tonggoh ngecesgen eta musibah Tanah Urg teh karandapan Alatan Sesetna salurancai di Luhur Reana tapipiampmpu nahan sangngser pancai tapi pihakna gesyorang koordinasi jeung Dinas Anu Bogawenang Germemeres eta lokasi musibah saggancangna dumeh dierong ngancem sawwatara Imah di Luhur Reana mungkin kalau dilihat ada di atasnyaangga rumah Dua rumah itu yang mungkin kalau misalnya longsor lagi ya takutnya kalau nggak diperbaiki, diperbaiki ya. ke sini. tapi udah ada penanganan dari po kemarin bahkan udah ada tembusan ke desa bahwa nanti pakai paralon yang besar aja dulu untuk menangani masalah saluran air Karena diperlukan di sini masyarakat. pihak namaridih warga sangkan waspada bakal katarjang musibah urug susulan budi setiawan bandung tv